bakuru abandi toiborete miaka ya rure nyuma yes na mono na kwira eteke mombate nganje na somete skuru ya Nyaburu St Joseph's kana St Joseph Nyaburu nkana Nyambaria yes kana Nyambaria kaide University ya Nairobi kana University ya Nairobi na nen kairode na maragatatu ona aliko batebiga yes lito ko ibru system ne tata somete palo ika krasinya pama kwa na intermediate school yes ehi arenge before independence kana independence yacha bakaleti ekorukwa 7 2 2 2 3 yes osoma weka saba kwa kora CP kwa CP kwanda form 1 na 2 yes kwa kora KJS oguru KJS kwanda egia 10 na 12 yes kwa kora matemu anda kurunga KCE Kenya Certificate of Education oguru orokwa makwanda form 5 and 6 kwa kora na advanced kwa makwanda university miaka 3 kurwa una ndo bakaika bakasalie kigia form 2 yes KJS akora ekarura yes wanto kachaka okora CP saba kwanda form 4 wakora Kenya Certificate of Education form 4 yes kwa makuru ororo kwa kora A level twakatebire 13 na 14 form 5 and 6 wakora Kenya Certificate of Advanced Education kwa makuru ororo kwa ende university miaka 3 pakanyora ngi system ino ya rugotari sabantu be gasboka bari bakwa chisa time na tubegete mbuto bate bantu bagokora bintu bya maboko bole mina bintu bino 844 igachaka 844 igachaka mwaka bwe mochi miaka ya 86 ali abatanga ni bakora class 8 kala bakora class 8 baro baende secondary miaka 4 yes bakora secondary miaka 4 bagende miaka 4 university yes baro basoka batieri rubia kabisa watu arore nge gasiye system ya masomo ya ikira abantu noko okosoma guoka okoinyora okobwa okram yes yani kali gwatebigwa negyo kobwadete turiko chaka kolengele kinga onye natebu ntire ochirogoro ndanda boeka lakini ndo chirogoro ningi kerogoro osentire nyorenge njire natebu ntire neri biri ngaingo soera ko ngato konyara gwekumba no nise ayaka chwatebu irogoro na igoro bono bakarosie system ya chire nye ko CBC yes competence based curriculum yani etete koleta etaranta yao ebyego byao mtokonyara okora eibone goteba nga abana balia abakebi mwerere preschool miaka 2 yes kurotwa soma primary school miaka 5 nomo kurotwa makro twagenda school ekuru junior miaka 3 twende school ekuru senior ichibone to secondary school yes miaka 3 na boy ende university miaka 3 yes eibone rotole na nde chendo chingeine renchera tubwento kugenda omwana omanyanki agokora matara bagosoma yo muna bono boria bali batoligereti yes obachi digiri chinga kumbori nkara nyala okora tamanyeti yaro mudenga bono munji nkiura kore yes biabara sana na tolekiga ekomiti gose nero ya ntokobe guchakwa no muraibwense Dr. William Ruto nyara kobe kurigereria amonchoreria ya nyara kobe koleta recommendation chiabo orabo